gokerarera, omanyete ase achete gokerarera. Akarera bori kamariga omosacha bori. Eeh, omosike oyio achete ararenge omuya, mpaka nkamweresa buna buna tobwate chipikipiki buna Smart otwaga arenge. Eeh, omosmart. Inki rende Aki- kiagerete akarera? Gose okorora amotigete? okorora teme buna are omweng'e iga. Anyway, ekero gwachete Mombasa, amange akorekanire, Aro amange. amange akorekanire. Oroche anto moino aria agasira. Gaki tinchieti Tocheti nabo matanga. Nabo biakabeire bono, naki bono orengete igoro ya Mombasa, togocha kogenda toche togende komo. Bono gaki ng'o togotiga ki? Rate motakonyuoma. Bono oyio kwaigure nase takarera akamotiga. Kwani nere kwani oranyore oyio tarenge Nabo robari oranyore ana rwaye. vibes za kukacha si unajua nyie. Inche aranyare kwembora. Omoretere. Inche aranyare kwembora. Bono aye ogocha komorigeria. Gose tomorigetie. Inche morigetie. Tokoreta omosubati. Arache komoita rende buna are rinyamariga. Yaya tokorigia omo. Oyio ere, oyio ere nabo akogera mbeke omonto embera ime, alafu karatiga ang'o? Nomotrusteti? Notrusteti kemonto buya? Omonto tari monto bwogotrust. Namete namete omosike oyio? Eh. Bakamanyana. Amomaete kabisa. Kochandegete koria komorigia. Bono gose goika amorigie ng'aki ngokora. Totrusteti kemonto, moiseke ogo osirire. Bado nere ogasaine koria. Omanyete omosike oria ebinto mbire ngakorire isiko aa? Nomanyete? Omanyete abasacha barenge abekire inse? Ngarenge akonywa moirana, konya koiboria egento ekio? Nomanyete ka abakungu mbarenge iga iga areririe momura. Nomanyete omosike oria mbinto ki agokora? Engaki eye ochete koigwa bobe okarwara ogasoa nse, nachagete gokora obotuki bwane ng'ora ng'ora, imbwate full information ya kemonto, ebinto arakore, otaamini aye omonyene. Naki ekio botambe ngogotebia ng'a story ng'a kemonto, nwanche gaki at once, yaani otinye pi buna riria ko twakarikire na epencil gwatinyi, otinye kabisa eh, omoiseke oria kemonto, mochunguse buya, omochunguse buuya, ngokonya ande gokora obotuki, inche omanyete tindi gosinywa, ne chidakika ibere manye nki agokora. Lakini onye bamanyaine nere, naende onye banya koumerana ande, kemunto akwe omoiseke oyo, kemunto oywo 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 akwe omoiseke oyo. Oyo okorama abasacha isiko aa, okweroka esimba, esimba, tebia esimba eywo yageka omwana. Lakini. Amang'ana aya ao nabwate sense. All along tindarengereria igoro ya kemonto gose nakore egento buna ekio, lakini buna kwamotagire iga, goika iga ngende, namanyire egento ngokora. Kora iga. Tominyokera amang'ana, sawa? Genda na obotaarabu, genda ng'ora ng'ora, ngogokonya nde, ngoko nkobogorie ebi ebinto mbire ororo natigara korwa aria nkwenda mbeke buya, ngogokonya nde. Lakini ekero obwate eshida naye gwakwana mapema, onye ndiri okwana mapema nanga omwana onde mwamonyorete kare. Gaki buna mono nimbwate eshida. Gose okondora esitayiri eye ngochi nakwogerera iga naenda gochia iga iga, tata inche na omonto one buna ngokwogerera abasani nimbwate isiko iga iga, nanga omwana oyio twamonyora. Goaka gaki nimbwate eshida ase egento eke gioka, kogonkonya eke, gaki eke nakio kenchandete mono. Mpaka ntebiwe ng'a ase agakare iga agakare gose kai. Bono sijui okogenda ogochi korigia omwana na omonto omogima, lakini rende bono noroche oko bono amang'ana aya aye tari maya, gaki atarenge gwancha omwana oyo oito gaki abe omwana, okoba omwana ok omoigweri ko. Roche omwaka oyo buna togokwana iga, kemonto. Ere ase agochera, toisaranse tomokwanere. Nimaete omwaka oyo goika obe omwaka bw'amaseseni ase omochie oyo oo Misati. Omwaka oyo nkoba ore etabauti. Omwaka oyo nimanyete ng'a nonya nabayokagete buna bayokagete, ngo ngoonchoreria ore. Rioma naende rigochia kona koba seito igaa, intwe nki twakora? Eh? Mbuya sana. Goika tomenye buya naintwe omwaka oyo, tomenye na omorembe, Nyasae atosesenie, togenderere, Nyasae atorie abana aba korwa ase ebi bagokora ebibe, nabo bamenye buya, naintwe tobe na omorembe, ntokona komonyokani. Mwaka oria igo twamonyokani, togaitana, nki keria bono kiarenge lakini? Lakini bono naende Nki bono kiare gotoria? Lakini boria egento keria abande goika ande ase ekero are boria omong'ina ng'aki gochi boria egento gwakorete boria tikweba. Yaya etwarenge buna abanto obuga na Inki keria bono abarebi, kia na lakini maruto naende tare lakini naende tokanywa. lakini naende omwana oyo natobeka bobe nere. Nere ogera. Gotoibera chibesa korwa nyomba iga akoimokirie ng'a ning'o ng'ochi goakana omogambi inde oimoke Manya. mpaka mpaka ngatantana korende ayio bono aetire tiga Eh, ti- ti- bono aye tigaete, omwaka oria tigaere. bono tiga torore ng'a naki tokorigia chibesa Tobange toakane omwaka oyo. toakane omogambi, naende torigie enchera ng'a naki toko to- tokonyora efees, Eh. inde tokorere omwana oria ak- arwe oo buya Ore, gochia bono. aiche buya. Bono toigwete rende omobisa, inche nere naroche abwate are amaga iga, ase ogoto oko kwo kwo kwokobee. Gechemba naende o igo nere okaire chibesa. Aye karamoborie onye mogo Mobori totakwana. Bono abwo timaeti, lakini inche omosubati eywo ere nimoroche gakorwa korwa. Bo aye rituko ki? Chibesa echi chisirete ama eri nerituko ria kane. Ee. Naki oroche ntaraebekera ewaini iga, yaani ng'a igo ting'iyo. Bono aye Na yanga tokobeka rani. Naki nagotebi ng'a kwarakore kwerende. Nkore ki? Okoga gochia igoro, inche oyio nere ndoche. Echemba ne aisibete ekero abia omotwe. Kera bikero kitasibete. Obwate arama? Ee, ogotogwa okobee nagotebia abwate arama oro. Obe Yeso, Yeso, Yeso. Kora iga. Tiagotengechigwa ndigererie orantebie nku otete bwomera, mobisa orache obwate na tata aki, nki kiaba? Togokwana ou tokobe buya. Ng'utoke chibesa chiane chitaiyo. Bono manya utoka, bono gogokwana Eh, naende nautokire. Ee bono Buna kwana bono obe chibesa, buya. nautokire. Gose nki kwarengereria ntaramanyia. No nobwate enamba ende yonsi ya omoganga? Ah inche baganga barabwo nanya gotrust No naende timbwati eh eh ogotrust no amagana ago, inche ntagete enamba ya omoganga. Timbwati. Gechemba gaki togatigana, nki naende achete koyia kong'ibera chibesa. Tare ko tankwera abana baye? Bono ng'ai ngosoera? Gose naye bwanchete. Ngancha ki? Ekebunguo nabwate ekobi, nomoririnde. Toigweti? Mabu. Bono ke kware gocha kong'aka bosa mbune nonya okogoro, ntamanyeti kende. Eh-eh, ndigerie enamba ya omoganga. Namba ya moganga aro onye. Gechemba ngomokora ande bono, besa chiane chiaita bono ng'ai togosoera gaki naki ngokoboria, ng'ai bono ase tariki torare. Ogoteba ng'a besa nchiyo nonya na esiringi iga. Eh, cheki emuke gose na emukesha ekorokwa. Gete epini nomanyete? Ee ninyemaete ero. Gose 78. Naende ndaconfirm manye aye gose nobochancha bwago obwate. Hai! Obisa eke nki eke? Ekio. Bwata ting'ata. Bwata ting'ata. Eh. Onyore ore naatire. Igo bono igo bono chibesa twakoranire ase eng'encho timbwati. Tari ng'a twakoranire. Yaani naki okare iga? Nabugete ng'a engwerete kumbe tata naende nagwereirwe. Ndigerie enamba ya omoganga aye. Nchera taiyo ndakorigeria enamba ya moganga inche baganga barabwo tim timaeti mang'ana ya abaganga. Nyabeta, I wish you all the best. Ase nakorusiri nigo akong'u. Nonye ekero ebiya nakwana omonto atago describe I knew. Bono iga ase nakoreta, nabo erabe enchera rahisi ya ogoika seino. Nonye okonyora nakoeyanga gocha enchera lakini bono chianga chiane chimanyekanete, naende chinyinge chiabe chiagete nyomba eria ase nanyorete obokong'u. Lakini nigo gwankonyire. Nyabete nagotebia tindi monto mobe, esituesheni nere ekogera mbe omonto omobe. But inte really talk I'm a good person. Aye oro nomonto omuya, Stephen natesekire iga aria, gocha gonkonya iga aye nomonto omuya, na inche tingokora. Nabate nabete nimbwate amaabera, nimbwate niko na roho ya huruma, ntagete iga, rituko oruga ominyoke mpaka mino, torigereria mega. Naende nagotebia mbote oteba kende gionsi igoro yane, nagokanete? Tingokwana. Naintete ominyoke mpaka inga, ase namba yane nakwete, koraike. Ong'akere esimo nde mbuya goika. Yaani nagoika iga tinkoigwa ase eng'encho aye nomonto omuya. Nimanyete Nyasaye nare naye, naende utafika ukiwa safe. Nakoganeire amaya, ende enchera engiya. Nyabeta, aye nyabeta, eh.